Assalamu alaikum, sürdi kör masera Masha oil shaverga طبعا وينا دايتول حتى بيت شيزر طي شولخ شدو شو تو ورتي اصلا كانال رياليتي وين طي ساعة دل برليني رخين جخر غلا وين طي شي ساعة دل ماش دول طي شي ساعة 9 минут دل هينت ماش دول شادش. Так, идея нации довели Марина Чеченко, Магомед Пешхоев, Жагар Дудаев и все остальные. Ва алейкум ассалам. Витаю вас всех, приветствую вас, друзья. Маш доволь шадыша. Маши мокши доволь шо. Ночи маттауэ стримес Джимханя лир. Навулу шахит скучували Пригожин бог шукца ФСБшник. ФСБшнику Вагнер бог, что террорист шукцу лилбеш. И вшиц попасный бог Украина илмехтя и ЧВК ловцу на частная военная компания. Частная военная компания это самый настоящий, наемный. Террорист будешь, убийца будешь, за деньги набойшишь. Üç bay ambo тери Пригожин бошел, халавайла гвина бо, цу попасня, дин баз тери уничтожить на бо. Да объяснишь, что я больцан, бьюхом шуш, ушун гиня видео театра, сириец, Башар Асад армию قير وضغير شول, дезертировать таяр шол, это ви تكوالدي أشكوك دوا يو كوك شكوك شبوي كورتا بوخ حالا أولي واق وقت إيسا ديخ كسواك ديا إز ليش بو غاسقي أرمي لبي مزانياتي سان ديزم دوي سان ديشم دوي دايما إش تاريا بش بوخ دعباغش بايدنش خلق بيدش أوكراينو ديك وين أمريكان شلوشتول جيرزي أوكراينيس эскаро беш бол болғаной дуқ вайчирцамен имхасун тан вайнохчи чуат вамбинаш мухтига шварт дабан беш. Так, леди Машиоль, леди гражданин Ичкери Питер Вольф, СССР, СКФО. Ассаламу алейкум, присоединяюсь. Так, СССР мы не ждем, алейкум салам, она изама. Салам ашалду, аснабек хуигаду, леди шавига машвой. Гражданин Ичкери шавига машвой. СССР, СКФО, Северо-Кавказский федеральный округ бош. Мюжги дуатта оквайн, шуэна, мюжги дуатта хальчам, дуатташ, мюжги баатян, тян, хадал выдалш бу, игру оквайн, шуэна. Мегерду. Так, вай ночью матаю, там стрим цундела ночью мата бошек, стрим яржие, шай хаттер шияздие, лайк шитие, масса наш ссылка айскwas, шай до хаттер дие, хуч ой жуаплурдо, вай я надуил далипа. رديتي أوكرانيا عند الحل اللي محاد الأرسون تغن دايتوخ حتى بيت أوغست بوت شيزر طيشولخ شدو شوز طي قو إزر بخيباي شوز طي إيت مشجي уничтожить вина украинский эрмино Цабай абай вина, даданш сутка, даданш дебюсе юга. Ца эзер бар бай кузлай танкюин, бар танкюина, зандина. Цайт бета эриуина, и эзер союш, сушордина, сан кайкдой цунде шадеге цоуш. Дадуэлвай ши артиллерийский системе война. Цавирта летчуда этан, дио и БПЛА ушел, беспилотный дронж, уж притчуя этан, ко автомобиля техник цистерн шуйна, слава Украине духведа, und элче
دوخشدوي ثاني ال دوخشدوج او دوخش إتاك ديون السلام عليكم نوخ نوخ وعليكم السلام شاورج مشروع جملة شاورجا مشروع شو Так, Світлана Хаменко, вітання з вільної України, вільні Чкирів. Вітаю вас, Світлана, дуже дякую. Чубочер Валекса Маршал, Думас Серга, Дейриса Маршал, Джахар Дейриса Маршал, он хокучу Амел Болчан. Так. Нох, Леди Шавига Машволь. Раз кипес йорещу. Так. Это кут машу кучу веш. Кучу комментарии зеби. Припайден боч. Мюшкшен асум элче. Нохчи махтас юга нохчи махт бючу ше бош бол. Та адам дукчу ден. Дал дүни дейстихнит qoylan. Suna as müşgşen hum elçe süyüküm boyut. Müjgi bay an Ukrayna. Vay day an bol müjgi bay an sacir üçü el. Çu o iştiyazdı. Gayas qitve yolşu. Gayas qitlemek yazışı. No tamu amma binitsune. Tamu hir mayritune. No çumat. Megerdo Так, ладно. Шун махаара Латвину Цулхала Литвану Россия спонсор терроризма признательно. Государство спонсор терроризма. Цу и признательно чултеха Евросоюз цара кайкам бина Евросоюзик. Виз наша туристический виза чубош бол сада бош боле. Террорист чу бой на бой куза خيلش تجوي حيسا وشوي وينتر حچو бой на бой уж дабл так уж цабах цен террорист цен туристический виш на ойлан санкция шу придох что еще дега доц элча قي احتوالش Россия قوس قاچر خردات Россия ки паспорт ки сандерсек ويا تا проблемио وي ночи ولا أتصلا غاسقي باسبورت نيتسا وين هادل أشبولا تونا وينا يوق بوق يشم خلمكش بو وي تومان دا سجات ديز وي هم ديز وي رسيانش داتس باديز وندالش تان يوشل سانكتش وين يوش يات إذا وين عباديز إذا عباختش وقلا دوق وقتو نو إذا مسارة ديشتو مسواه باديشتو ديشتو هو دوق Россиец дел юкметка إذا جين يولشيو جين يولشيو ترى دو جين يالت لوشادو يعني توان بول بولارا إشادة حجر يا تعليل يشتجا قزابة تعليل يشتجا إيش هم دادلت لوش بو إيش شيء ما هو دادلت هم لوش بو إيش روسيا غير كليتا روسيا ده هما دات روسيا نوعين شاءات من إلكتروستانسي يقتلوا بو زبروجيا صبا دليج تساتيش تاري يقتلوا وندالج يقتش تعاون تدورش دات أما بريغوش يبوخ بوتين بريغوش يبوخ سجاتيش بو شاش إيشا بنتيجر قسم موبيليزاتسيا غيرش برش شايل أرمي شاويجا موبيليزاتسيا بوشو بوتين سويا ييت هند ألشا أوكراينش كريم شوباغا يو كريم حياة كنشول دا روسيا شوغا تأخير يوشي موبيليزات تأخ سوال بقوخيرات أدمي دوحال دال أتو خربات إيش شي أويلينا هند سيوي موبيليزاتسيا اليشوات هو دوين تنا هو غير دو موبيليزاتسيا يش يو ينا ستينايات دعبول بلشو دا هالبوقتوام
3 февраля чилнан бата. Amma масштабный, ша вега уй беричерт ир ичра шо кучо качалс ша вега я шоу за ичра ду иш качалс да бигер бошбо те Так, ой, наши братья украинцы надают макшам люлей по самое не могу, поэтому еще как слава Украине, вечная слава украинцам. Аминь, аминь, Марина Чеченко, аминь. Джамлайл ночу асан ой пачалк мэш яхкар خيردو الخيتيون ويقومن يقع توم تبوش ويمحكا كير بطليون يش بو مجگي سيغ بيل من أبرون يقع يولش خنكلا كيرتا ميش يوتين كيش متك يوتين كيشش توما ويا تبالي توس ديز توم بالا ريسورس خلا يز توم بالا ما توم باقا توم با انت ويم توم جينا وي داغري او قا باي شرع قا دي باي شرع وين توم خيتا دوقكم تخيت اما يدوقكم دو يزجو دوقكم دو وين جاجنا وين خلبل نيتsa وين قومع وين بير زودري يدغريتش تاعت تعليل نقدات قي هما داتا ойгозлую мужги чуи ан цу ешол ойгозлуу цу цүн дог цхан минутан диилдалар цүн самуqдалар вел үлш қирин үлш лазин үлш югина ягина тину ягqiyak самуqdolce телевизор его ягеш бя еш дегдеш цундела туамма вай пачал даватешена тан жар дудевс От амбирбат о капитулируат дирду ца проблема ят элче وينا ويدين دي سرحم شا ولر قيرر مداتي تو إديني عري تو ويباتشاق يأيولش دقو لاتشيولش ويلاري انس خليلي جرماني خليلي سيا وجاي الدنيا جوا يوخوش مسالة قوبليش لاتشو باتشاق ويباتشاق هيت دعوتشر تاخ ويا قام دود دات ويبريو يات لاتش вопрос дари инца лاتش дуй Ама уэя жирный, олцу бог тадам хуатты на цуте. Уэй баквою, уэй народность яц, уэй нацию. Наци бог уже киан ел цую ким нохчи боцерш бог нацию. И чеченский нацию, уэй нохчи нацию, уэй кианиш. Деление, шук народы, народности, племена, там, группы там и так далее. Рода. Цундела وي دوم داتر وي باتشالق وي دعوتي غيرش دلا اي باتشالق ماخ وي دبل بيش بلا اي ماخا شا دق باتشالق وديش دق دديشتو دنيا نا دقيت وي دقيتن تسون ديل دوسون اش دز اي اوتسل بوخ قابلن بول وي ماخ ارن باتس بايت وين دينغا ديتسا ديتت Цундельду и важно тагануэ дештек дадел бага ичкерият бага хуа бага ичкери юхка юхш ичкерич бубош лилш бала муга хуа тигдалаха وقيتن بولش ويناخلي وقيت دوي ادم ويغيش دушун ليديش دушун ويقيت وان ببيش بات وي ادم وقيت دوي ويشايل этап становления государства едукцуна Извой чек дойла. Дуньяна дагайтан. Цашику йоч вай пачал хилшу. Извой признать дуньяну, признать тиришун. Дал мукла. Вай карца дельчане. Любой преступление ча. Он дуал преступление ча. А да он заявление дельча. Цуна расследование цагуль. Истиацуй должно быть заявление о полиция. А я заявление так начинается. İşte ve istiyešdu. Ve баквою требовать-то. Ve динег. Ve пачал метуати преступник наказать би. И преступник наказать беш. Иза ve пачал кантуль штхобу.
توام ببيز بوغا إز نيس دات تامو ببيش بات توام تسوال بيش بات توام ويا دوقو ميخانيزم شو جوكت شا باتشالق تمت حياة قنات تروي مروي توام شو الله دنيا نيوبر توام لعبالج دوقو باتشالقش أكوباتيا لهتن أنكسيين يو داخيات يو ماشي عين بو ليتوالات وإستونيا شوز ضي إتشرا أكوباتيا خيل سوفيتسكي سويوزن يقاتلون أنكسي إنسان تأخ شيء ليتوارنا دي تنصون إستوني باتشال правительство خو правительство خلتيجا إستوني ليتوالات تي إستوني باتشال وغريخ شيك خلا باتشال قالشتي правительство ليتوانو $1,000,000 أو أخش دهقن تو إستونيجر شاي بوابيش شوز ضي إتشرا يو ما شو يحق شاي باتشال شتامو وقتنيا ليتوانو يوديلا إستوني مليون شنو процентами دلا إشتا كريديت إيدينا إشتاش إيدين ساتون شوز ضي إتشرا سجا واشت سويش تاو ما دوش تا يقي كابينيت министров شيوش مسو باتشالقا представитель шбоч تاو ما دوش يقشي كابينيت министров правительство ну болбина и правительство ценхилар бахар дош ишшаш дауш бол неq тишхилар бахар дош шоз ضي إتشرا مسيت خيت ما وليش تانسجي شوز ضي إتشرا تا بول لبالور بول صيت سون بيرجل تا سون خيت بلا الخيت سون تاشا باتشال دعوتين восстановили и юридически момент شو إيش ويلرييز إيش لريتشا ويا شهادة قد عني سلودو ويا ни в коем случае туам бацабиз туам мой бул беш 94 цайзер исбай 2-3 дейт толчара туам бул ушхена цул халга бари бешам цер ما اشتي شو وقتن شخينا ويقع انتلكتوال حيقل دول ناخبر املو بر دوقو ديكهم ناخيتش نعبر هند الجيل بروباغاندا وين ويدوقش تندلا وين ماشو يزي خير وين تاخ ليدر ور سام честный и самый бедный ال شاش غاسقش تنا ايقوش تاخ ايش سجن تيش مي سجن تاخوات تيش مي وي شي داغر يا شي ولا ريعت وغيتر وين اذا سنتونيو خاخل بولنا تندلا ويا هو ادينت وام تبحوس ديس أما ибог дат преступникш халится без. Вая юридически правовым путем каста дишту. Юридически правовым путем. Вая бюрократией, бумагами, текстами ишт бабиш путвам. Информационно вай да дизага вай кам киту диз. Вайн са халифат خيرات. يوين يأتخا. يا الدنيا شو عيوش متك بات. يا وين خليفات إمبيري يقي شاب وبوسلنا يقطوش يا وين $1,000,000 ويقع وبشي ريسورسيات بوصل دوغا دين ديقا ديقان ظلمش دين بيتنش دين وين يقعش شاورقا عدا إن كجنش ما بوي وينز طبعا دوداوي ياتري مسخادوي ياتر ثاني مدين قوم ما يوي باتشال تندل وي كجنش حلقة بوش كجنش قيتا بيش وي دعوته يز باتشال ويا دنياني ورثة دوش تام نراويتسا أولتا كورا ليشتات سومشليل دوق إيش بوليتيك يور دنياني وقع إيش دوهم طبعا قوز جرماني حبي أنشو شين كيا تحقيت وقت شين أتكاز دي شانا يغزو ودي شايش تاع شو وشو العمد سويدي يوخ قيلي ودي أدوكات لوتي قيلي ودي تيجا قيسة قيش قيل نظام تنيستي شومليل دو إز نيستا ديش إز قيس ديش دوي ويدول حل ويشايل أسنوانيو تا أسنوانيو تاهم تنتوي دوش دول همان دا أسنوانيو تاهم دات تندلا ويا طوان بتسبيز أما شاول بريستوبنيكا جوبي وزو ويزي دقايتا ديز وزو ويز ميل دقشاش دالا يتخوبو ويتلشبك وي بيان بول ناخ وي باتشالقان ديقيات وي باتشالقشور гражданш نوخشي بوتسرش شادو قوم وي محكعين بولنا إيش بيان تاري خورن يا جواب بيتس دي شتوي وي نيت قاتشر دوي وي نيت مقاتشر
Iway Uter du Dürer du Zashikuyet. Zundel Twamtsabesh, Daders da die Stucker Schädige. Twam Bobo, du is yok provokation, way Tamts, way hits her Washbog, is die Inder du. Is a Edel Hadaki, Ismash, way Zulam, they yok Bok Urhel Mexbutzuna, is Wayne Mexdat, Al Hitsun, is a Mnenio. Tak. مجو تيعين دويتر دقويق أز غاسقش مسلا وقام غاهتج غاسقش كديرا واق تجرس دويتر دو تاق إكيتش وقوم توان بوق نقسن كديرا وش لرت بيش ليلا مجي قيدات وان بيرو مجيش قيدات وان بيرو ويا هدو خايشن تغنا وين يوقع خلقة دوق ظلم دو غاسقش مجكش دين دو ظلم وين يوقع اي اجين تورا وي كازاخستاني عدولش دين داح وي كازاخستاني دعدوغيش دين داح وي دعدغيتان يوخ شي كمفورتني وقونش تاع وين تعباح قناعبو وين يوقع وي بروبليما وي يوق بروبليما وي ماش تخيلر دو دوحر اتسول تاعها وي ماش دويل شول تاعها ينخ وين يوقير با إيماننا دعتو هان يوق بريستوبلينيو تان نوتشن يوقع داتسيس دين دنيا يوقعدو حو قيش قومن قيش بچالقن حو تبوال بيشولا حو بريستوبنيكو إسام متاشكي إزمينا روديني أول شو شبياناج إزمينا روديني إسام متاشكي ستاتيا شوش уголовный кодекс إز وي نوتش سبريدو ماتين وي تعونا دوش دات مسنا دو إشتاحي بچال لرتيش يخلش دات تاخ تنجر تا دالا دالت وتا ديش هنس юрвича из-за чирвичуишва чирбогама восстановление справедливости Бога, до месть Бог дать, вой навязывать, то чира восстановление справедливости, месть устаревшее, древнее понятие, хинца справедливость давать, қи и преступление, цаейт қи чарик, еще и наказание преступника, милого преступника, а тацел пачалшка هنس بيب بوكلت إشخينا حون كوك دوكش نو كوك داقرم إدات نو пример пришел ханту بيب بوكلت إش но үеч взят кютига вук пачалка хун бухт хантух штаум алачич так как джимум условно босс и хун бухт хантух ну тига взят кцеюц пришел хантухча из преступления. Хуна бухт хантухча. И бухт хантухча преступление. Кезгива, потому что неотвратимость наказания ош. И хоть бег канал вер воч. Тахум до войнохчан юкадуй. Чирбош до лума неотвратимость. И слушается. Адер слушается. Шенши доин бег воч. Бидер слушается. И важно и преступление, и на коррупции и очень наказать твердо. А джим бицун да гуд би ацун туш даца шола дацун дакцадо. Кичанца до. Ама взятка ел дадер сдуш дует ах беб калач до адамлач до банклач шайглач. Ишт и хум ниста дизой. Войнюк идвальнага инзали дох зулам до. И агентура وای کازاخستانی صداقش دینا شور یورتابو گرو انت بول بیش بو کجبه انت بول بیش خیلی بو بیوش خیلی بویش تأخا ایناخا دائما پیات کلونیولش دائما نغاسقش انت بول بین بو سویتا بات هباقش دینا یوغا غاسق هتشو بوش تار شایوش اگینتور حلقات نه اونت الش پبید موغا یخنا یخیشر شایت این واش لیالایتن چو بوش بریش يو اتسين واش ليلتر تودي غوتشا بويلا يو بولي يشي قميل ديمت كباتر سونا نو دوختيشني شي ازر شا уже خنيت شرقي سو уже цом نقيت ولج قي بوتينس قي غاس قي سباتر شوس بوتينس ويت بريغوش وي ميلچ او نورد اوستلاتا بيسلاتا شتخي ترقسونش دغچو دوسني سو قيتار دي دات سونت دي شيات سي يوبول уже путаниц хан идеруе диц диштек из масхадос диц диш дудай басаес диц диштер масера иста
уважаемый нам будет ходать из вожбош, дичишь. Но из-за дича цадича, хит свой дича, то я жду, цуэнахи, цогум хит, дурдарал царицун, но ама хит, чохт ита адешхер дари, хагам дирцер, шейцац интервью счет. Ахка из чего важно хитцун, цин ваш делайтер, и шунд альцумех талицен бу, патрушу уж елейцерис. Это был сахар, это был, нет, там был сахар, это были учения. Шауи засветиться дирцу, шауи цтияли. Так хинц мечты варящу со. Чу бяхкан вайдай ансер. Так ишау агентура мехтаяк ансер юга первый туамма туамбар. Второй тамяха вопрос дойч бедацер. Фактически шейс келардахкар бики халқсан са движение згас шкич аубур туам дуку агентур цу агентуру дуку зидур тишам байни юқи чох дик шей технология фсбшн использовать еш метод шей гас кшу бахкан иш дугирой док зулам дир нохчи туам беш бол гас кша мужкшан дуал туам беш бол нохчи ас масана бехца бил гас кш дия бойлаш масана цабилас бехкун дальча zulmaşlar, предательство шер, бөгир нохчи. Эмлочи наши моста мечаут сахар, шина пост мечаут сахар. Так уже хот эмло ват хон хайураг мечаут сахар, хаваган кичват соп ситуация. Хинце дер отсол ханья леша дуқом шва хуш дат. Ацуюк абокш бол. Таш вакачи, трепли шакаш то кегична вообще эском хар. تحقیقا بوبوخش بش سیگا بوش احمد کدیرو مسخادو سیوخی وقت قلیل شور مفتی بوبوخش تا ایزا سیاوالش تا مفتی خلش ریلیگیوز نخلش حدس ایر نا حیزیش بوش ایمیتد مایری یولینک پیرو تمیعیری اخشولا تمیعقی چویری میتد وجهت ها یحتسغیچ دیشتن دوق ظلم دی نقتر وینیو قاعد سواسخش ای ظلم ویا بای شرع قاستیر دو بای شرع حال زمنا خلیر بوش روش نوچتی قیچ شوز لا ایچ شدال بای شدال چه یوم قاستس خیلی سندلا ایزه چو اکوراتنا چو ایکی لردیش قاستو دیشم دوی وایتان چو دغنا کدیره وار الچما وین خاگ وایتان وین خاق بستان وای دوچ دو کدیره وام ساتو بیات اسما بو گر او یوتیگا فاز بو یوتیگا كديرو ФСБ, ама Путин и сагу, Путин ФСБ, ну и цюн сагу, администрация президента. Уиз. Так, тайп он тобна шутига. Основной шиа Кадырови цунду халёлла и ГРУ. Кадыров как ФСБ, ну ФСБ я именно Кадыровин рейс. Уай чудана хинц пачал дауат туал. Вай этубал, вай чудо ахуйшна, вай без разбора. Палбой иза вай пачал вай итсемегер душун. Хунд альцунахи пачал хириатшун. Хадас сунадинаг винир бош. Кеншан вай тقيد دولا بيخ بوش بو كيجيشان يقيشان زودرشان تقي حداس تخزودين تقنانين تقيشين باي ما بايني باي ارسونا سيتي قيج باغا بيش شادق مدني ده вообще كويرчун дегдо гаск мюзик шлештег мадени ацацболча мюзик шан тёлел шдой дудавин ден козырный подонок ночи ольша козырный подонок ольш мои цундела и умач о аккуратно о лерен не стадишум дой кюг бехкевек бие наказаться خيال يشقينا مسانا كيت دا يازيشي ني اتسوسا ايوينا اسويت يويرу ها قيلك قаста дойч Европейский суд по правам человека шкидош قаста дишт вай например дүния новайн гадур например американч гадур хват ООН гадур хват дирду бог датси например масала اختار وين غادي تشاري ها دير كوارتوش با مقردات هردا مقردات يا تشيش قيلو ريشاني تشبي او قردات هر وجبوش اميل خرمك سمعتني كايز دايق قال مقويق ودولا شو تياتسدي
смертникais buvo kudu дахиц бог, да, це пожизненно то есть сега. Вима есть, например, олар цель, что пожизненно. Изама вайбагою согласиться, да, цада я мораторий вести и эла, например, асам ири мораторий вести. Каста дисум временно остановить бог, дует, отменить бога дать, таях бога дать. Андюхан сатя есть смертникais, чтобы мы бег бочо саган казнить цава кицақауда қидекцада вождекцада. Цундела изчо леренум до албоас вай нису ешел и нису тидахниш вай дала вай пачал правовой вай тяхин масал долш и пачал вай гайтхяч дала вай и хума чо лерен нистади что и хума. Может цацвек элгарвала мег ودا ميج قي ميج أما ملوخيان دينا كودو خوش ملوخيان شو تأخ уже работает механизм восстановления справедливости. И тأخ بعيشة دالشة إكلار ولا ريش خلات قانويل ولا ويد ولا ميتشا ولا حكرويز سندلا إشتوي هذا بتشاق داتسواتوي كونغا كل زلام خل هنس например гырушник шбу иш цундуч дуасе гырушник шбу Кадыров давахкеш Кадыров как свидетель ФСБ вишвац гырун вишвац а Кадыров гванда темло хил нахбу дука бешам иш байан дия билна ша предатель бойлаш иш юшаш дар байан почти шавек вину ценс датса мелдина иштвели аварини операция вини бой байан дабаган серж ну бисан Сацбеш ичкирич бубоваш бом гуш мабутиг сацбеш гуш боча бутига үше ок кристальный мезиду и ласки кетертир кристальный мез ал заугая волжзам на хабош беш цера ласк шбо то всегда шуцхилла инсам садик Россия юч бюсер бариш всегда хилла ба Россия юч أهوش سيلان شون ده توان بين بو هين سيغا بويل بوتين وباتين وتبين بوتين إشتنش بيش مباري كل شوك تعبش حال تراكتني حال هنا عدنكدني نعم بايني бош إناتان уголовно делаешь возбуж дать дешь бобош пожизненно тухинс أشوى мартанир роваде уй ми уйте название медведь бош вол мукта на гост пожизненно ты очуй чурис а эра ну все верный слуга фашистской России уй все цуа на бой бой арбу дальше да уруйцин вариант яц и на бой да целоч так ишнеш бизер Путинин ФСБ шаш бог дает иш Украине чубает قيتش أنا اعتراكتش قدك ديت لا إنها добровольно شيء يقشل قدنيا نشو خلنا Яхья таджимал душу дьяволу продали. То есть полностью цашикуёч дьявол, шайтан, сатана. Аузу билlah, дайла ца шей. Шейл дахар, вахар, шадулма. Ама те беш бех блячо. Тахка юга, мел джова югаздан дала. Хтаж иштеш ят пачалка, иштеш датсум. Да, шин лучу эре их конца дирду, амат арту жвап дал дизерду. Суна икел гарвол шва. Иштхил дишту. Пачалк, яланексан. А если вейца ишца, вейн луч эл, вейн там луч эл, я кадыровар, сан троду, о трен луагдо, трон закон, не знаю, хуняне топ тобош, ашо кадыросан, ах, вей адам дейшер дать, развитие пачалка хиряцу. Агара уй и ФСБ, и кадыров цунгу экс боевикш эйду қойцаря сдаться динаш үш дабаға интересу во-первых свидетель дабаға бисцан во-вторых те шадол риц дисцан це лече на гулдин доло ташара притчара юк те гар айдал дисцан те мет вахош цундела гара уи ФСБ вай кадыров те туячду ва кадыровар бош кадыров Турция Кадырович, which Halloji, Micharhata, son Yechi, her Deshi, Shavig, Raski, what, Huza, her Europa, Turci, Yuzan, Raski bu,
посольство, шуор пачалка, центи койч сагават. Амелдо, а ты цакоид. Ушрига цабоба дедиш, амелда, кадировать, ламбеш. Иза сун устраивать дешум, да, и вайн устраивать, да еще, вайн магмек шлошум, да, цис. Иза зуламду, вай нохче интерес, вай тялун, вай лештала. Док зуламду. Так, халу цица, цу сагвинца, винца, цу узинч, динца, ну, раски мен тукис, раски бала укис, кадирови, цу росгвардия, уи, нефтяной полки, ауи, кичина. Халу дюхар бюллуш хиллаш, буй, нах байнаш. Ищем понятно. А ты киан был, кегинах. Цере, по факту, ну, шавега, ومواتي сопротивление, я عيدل دات يا تعاشى هو تخايت وياش وات بميني وش بيئن زكونا وعيدل شابيغا غرش على جما بتكورين وين عيح قنصر إيش قرأت سبيل ترز دات تدينا إيش بوخ سبيل إذا هو إسلام ممن بوخ لوشي تام ممن قير تلوشي جوه لو ملقنق تعجم دولار لاستيش مابشي بيت الله إهم وي مسو أغو دوستا لردين وين سناغ تعلو خيريوش بيخ تغان ميليتي وانير إز أرمي وانير إز تا سو دوش موات سو ديشن والخانير موات سو تاك أنتوير سوولشك نوخشي تاق ديش وچوريس وينه تاق تندقر خاء دا سايش دويست خلش أسبوعش وين خيل هون لا هون إشت لا أرشين أبو تاق قو هتا ويتا ويتاعت دينغا شهادة شو تاق حيتاني قالت زاوج شو دودا من خلير مخايون هاي دقر تسخو إيش تانيوق عدغو تاق هاي كما يالنا تاق هاي غرج أخو جامو إلنا تاق قوي نوخش قوما بيد بير بوا نوخش ندوع زولم مدي زي مدي دودا وانتا نوخش ندوع زولم زيد المواتري سويت عيدا دوش شين يعني تبين وري إز ودين قامسا نوخش زيدنا هينت ويدا غاس يورنا تا هيتس تير كيرشن هيت هما دات ستالين دعوة قي عيدا دي أن سوري ابيليتات سأل ويتصدقتن هم دلاري لادنا ويقعد له برستيت دينال ويتشوغ قيتر ورسو نو وين خاق اتحوله سو يقري وغيتي شي ساق يقري وغيتي شي سيميا سخرديتي يشريلدو نو تاتبولشا نو واسنو اخش دوغتي قادات يقشولي كبيك تاق قيد ديش اشت بولو ويدا كتا جينر هيك الدو ساق تقول شي اوتوماتي تات على ويدا وين بول بيوله دعوه إهما ويا هنت نبرة تركيا نجا قوس جرمانيا ونجا ويتي قيادتونيشة يتاريا ويدويشة تاني وقريشة تهما دلويشة تأخ وي بقوا مياتي ده قوة ووج يتعبي واتعري ما شايفك تنت إورزر وروي وده ولا ويل نان ماريا غنوقي إيش ديلش مبو مش جي بقوزا غاسقي بقوزا إيمن بير ودي أن بول إيه نوعش موت بيتش بوتانيو إيش تان أو أتريجوليرو وتولي تناخ ديش دوقيس أكوراتنا إز إتو تجولو كريزيس أردو ديش دوي для этого ويا просвещать ديس قيتو ديس قدم صوبر دي شاوي كديرو ما قال فإز بي قال قرئو قال لا تان لا دوقتي عنا كديرو واحد دحق اش جرويش خير بر حوصل نوحشي شن ميلدينك او دادي قرشون قال وين ايش تغيل ارغايشون ولي طول شرح شيء تال شيء سميا شيء غاسق شرستري لاتن وين بحقر ويك ايلر اش تشاش بدر جهد دي بيلي كان او تو بيلي كانت تو تارنت بول بيشو وين نوحشي بر دني كنت بريغادي وقايشتا تاخ كمونيش بلشويكش ايلر دويتسك خزوما مدري коммунизм, там, справедливость, земля крестьянам, заводы рабочим бош. Мумштуйте там, масана цунах. Ihr belir. Так, шадег могитер дубар.
Gerz liel Deutsch, gerzam oik ceru liel Deutsch madari, schalt dui, liel Deutsch der oik, hatsa doch, ditana. Kamunisch, iza hadekar oigari, schalt. Nu tätsch o abishettenir. Ach, holer bo nochtsch, zu gena, Deutsch bo nochtsch. Dele, وبحكتن بوش أتس بير ترو غاس مشجي ترو وين تعلقتن يول يخرتو تون دال بيقم بيش بقيتين وين يوقع أحسن ما تتانا وين تغينا عين نوتشن ما هينتا ماتشن نوتشن что تصدق غاسقي хороший русский буш сум бойшуни хороший русский куза бушуниш Европа Каспарови Маспаров Ходорковский бушуниш хороший русский Навальный ишаиш ташуш Цер ist شيء цер وين زودري بيش تصدق بوخ دعباقا إيش أوديك ناخر بوش ناخش إيش إيغالوش تأخيو إشي تاتبولش أوغازلوير غاسقشنتي بول بيشخل بول ناخش بوي церц предательш ما بويش по факту بايشو دالا предатель وي да виви шват за это но и предателю بايشو мел дола скидки уцунёш смягчающие но что мел дола ама мугол шватицуно иллюстрации по-любому иллюстрации бога хана был даться юц богду все пятюн бол ба эдел была бизнес лили حقيقهم ليل دي عايدين دوزي مهتوت دي ناغن все цулт я حكومة سبو حيتصاعي هاي بولا بيقي شكولا учитель واي يشاتسن قيوم ده يشاتسن и богду иллюстрации расстрелять бога да цу чунга ось Hinza так ГРУ, МРУ бошбол на ФСБ главненек мозгию. ГРУ исполнители. Цара Кадырова да حقا يشاو كديرو شاوي يتسمج بوتين وهر عدويتر اسقندوش دلا إز عدويترو قيد عميلو يقولو كديرو تانا دقايلو اللي تشوال نيري وجي عمي ويمج так вопрос Утер du цигашт, шош байан, все байан, тходу спаситиш, ночи он мелч отсабиес. Хинз غاسقي بيتبل تو كديروان هم ألش شاء تسوي حاجة وقي ويق تعمو كديروين تا ألشان هنز أزرولك يخش كديروين تا أولش ألش وي كمنتاريش يازيش وي دالسيد وهر ووج بوتين ألش وما تسول باترشوين ألش وما تسول فأزبين ألش وما تسول سونم تا إذا معارك إلر هميو كديرو سوف إزباني تير تون ألج وقت نوحشي دات وي دوري أنجلا أريستقراط دوخة دات وي مو نسلوردو مشجي أوروني مشجي شبوغ ديس ليشو سجنتي وين سال مركز قش مدو يسبيتسالنا إيش باي وين نوحشي قومن حال تاري وينش سن بيش لا تغيروش دو أو حوصل شو نيتس بينش باي Цуна укидать, цунах вайле есть зуман. Это почалкахум дуар. Это не сиюминутно, не хайсимейный хумор, а кани лами قبعيشو دالشي خندل همان ويلي يز أقومان ده. سدل دوقم دور ويقاس لوردو الله يتسون وين وضح. غوتsa دوي وين دنيا نو غوتsa دوي غرج على وين وديش تباشال تيولي. سارقي لوزي دو قرومش دوي لوزا دي دو نخبوي اربوت إنش قيني دو نوت إي عنو مقدات دولة دوش كيك بيحكي ووتك السلام عليكم السلام عشتو مساك وعليكم السلام فمية ما شوه تاك شو كمين تاريش يوش قويدا ويتسا خبر دولين شو تردو أوكراينا طولا إش دوح وينوخشي چوات وان بولور بوال إزبق مداتي دات دي ليدي نو تار بو كدو هن سال وي تيجر جروب شو شاتوان وي چدو وردو بوش زكايا ورق ويس كافكا تشيشنا أسوبا دي تيريو بوش عشان زكايا موري قميل ديش تسونا ديش قميل دو تاريس ووتا چبور بوي وجيتا ويشون شاش هدو وردو مالي تار وش إي قميل شتو تار دولشتك وي دايل ديز وي توان بير بوش داتس انت يوم ياتس زكايس نو سيورو نو وجه ال دلت نو كان وجه بهان دلت إديت
заслушался Цымбалюка, как обычно, Кадыров на первой полосе у журналиста Жахардуда. Да, и Кадыров халтует тоже уже хамегер душун. Все, уже райск сцене, шей, гары у ФСБ барт багяш будешь. Те Аслан, уай туамба üşem децер дела представить довой России юхч Кадыровщин юqir юэл цахицун und юхар цахицун und шей метк юашен хирдек хуш юр таслур уш шей Кадыровщин юах цаю юрит ах үш даму богар бутиш вой омани хитсу ахубо ночью мот ашчул воли мяздо так мела дикт диазин смыслом хитсу абоште хо элверте да ницец би преступник соцслушивать это я знаю цашику яцте но куза мухир дуихинс сакьетамя вой концепция обусловленной независимости цуте уэртан вой цуте дадуал шелч вой дунину вой дунини годую шелча из-за России скастир должту критишут ахир бац Россию лилешна Букадырова так и Россия там вой каста еще уахойшен масхадоси ельцини сан кюкта деш камелдеш но из-за шикапек мабош киекрдат راسخ شيء قوتش دي ذات أمريكان شخلرق تيوق إلهتي أو أن خلرق تا غرتشال تير بولا بغا متكر بوش ناخ أورجانيزاتي باتشال خلي تأخ أنيم أبيازن بود وهي قيتا معه هنسر حال خيتس دل دول دل شار قيان خيتس دل أميك شو دلش خيتس دل قشو دلش خيتس دل أميك نو قيجين دي دول تسخيتسو أما هر خيتس دل دول دل شا وای پروتектор, وای спонсор хули, вай нgodеш, вай одош и долш, вай хум дюйцелуш, аж больш бу, просто те желание, арчал юридическое, официально ладно что те. Цер и хум дийц дулдича, цер ол и это Кадыров запатентованный мауй, и запатентованный нага, ви цауиш запатентованный преступник. И давекча война выборщия милиции, полиции, قولا создать قيبة اتوبير يشاش دعور بر России бойда قيچنا бойда إيش بودر بر und als России ну все Путин да вел Россия систем قيچة يلهم قلش все نوحش كشاي пачал قواليت إيردو تحقو западу му إيردو إس هنس первый туам дабел шайна Руслан Кутаев правительству Фриман антипутинизм бока Руслан Кутаев масхадовый правительству юкахил варбовцуе. По комиссии, по, короче говоря, мудуйте дот эльча оппозиции бубошпол предатель шпуй цен ночи кидер боч. Цен сахарцуй, ну та несудебный разбор шал. И умлили доча. Кольна комиссия. Из-за Хица хирду алхицу. Наксан и вайн саму дель добро дачнас. Просто есть как перспективу, как вариант бос. Цер вейк эрду. Шун динак док зуламду. Цуюка ФСБ ю гары уй вайца ашма буй нах вайнюка вайса ночи бюш ночи мот бюч вайса ночи бацуш ночи мот бюч на букыш. Вайсхшан просто бог белакыш. Шайн держи, ахчи, та идея моя, эти великие русские государства строить, ешь мабатиш, ишь просто шайн ахчи власти, шей джунгля обеих будешь, им плевать на чеченский народ. Так, и наха вайн махай хухирду, даже маш дальше, элел гарбу, вайна что и хит сиет верш, хит ат аш верша, وای عیدل حدیچ الیل غربو شاشا او سهر وینیر سوج وینیر باش او گر دیشو خمیل شینش بوی او گر چوش دوش ال سبعش اینش üç odik onur eلیل وین گیندوی پیروتو am dabel شینا ای onur bu boş bol na era bol temlo şey çu bança ahı şey realna qayagar هم تدينشا شاشتا bu muhtiçliyiz ponçiyeç var yo şolat on bol da yo qayl boylar üç atemlo yo er bol boylar tak
И ум цагалита война Западу хоттерю аль-хитсуни условия. Давайте, ну, во-первых, по закону, это вой дадис, а во-вторых, цаюк и хаитсинц, и кутаев туа мег войн. Всплывать де шуи, инц айве шуи, уют шуи, но вой ити лоцарвать. Я кутаев лоцарвать, я хал истарина шбу иш лоцарвать. Болы вой гнаксиме из вой обсуждать тади, что ас просто сайгар хитс, олш мысль ушуни, ца диц ни кичем больши, ца просто сайгар сомнений бияти. Например, джимнак халоцар квай, туам би нохчи бай ануочвик, цу оппозицию. Я хаю ул комиссии хилю совместно на цедараль. Может быть, ищтахум не следизер дуэй, цахасун, мухиду. Но войны условия хуаттерю аль-хитсун, что беспределца еш, шайнлу оглил, деш и цахалита. И ну это мы обсуждать, да, шайнла правительство примывает, правительство сунам изменных ет из югайтер правительство. Но, например, американч буйвай, давай, шей комиссия кол, цу комиссию и от русской оппозиции, русских, вол и чеченоговорящих подхлопный вайт, представителя о и то цуюка. Ишт отдельная комиссия, не в правительстве Ичкерии. Ичкерии, хакдали шолш на абатиш. Еще враги Ичкерии, враги независимого, суверенного государства будешь. Ишт цундель, ишт были. Но это бог бол будет, бабиш. Вай. Цунделя, вай кадира, что бабизер буэль царицун. Россия, айдал, дюганчултя, не просто Путин дa'wel цашей операции на патрушу давату. Так он махицур да, цу кадира дa'вехкан, там, например, Дауда ваха и рутик. И все, так их хитсам большим хирдат свой комат. Именно бокол систем Россия хитсдуш, хотя бы хитс, бокол и цахитса, малел хитсдуш цу кепуатеш, отметя вой 91 год, вой почал дамоватера, почал хаму яхаусди штукой, правовым юридическим путем. И Россия, ну, все, Кадыров, ты не глава, Алханов, ты не министр МВД, там Игорь Милуар, Нечаев, Кузавик, утро посольство, бан притонявик, Милуарец, Игорь Хвостиков, Халхилагор и Кочнев, террорист Кочнев, главарь банды УФСБ, из отозвать Твиру Москва. МВД веко шабеша, отбой бар, все, нет работы, все, белой бать, зарплата дать, поддержка, они сами уедут, все, собираемся, расходимся. И мы соберем, комиссии куларю по расследованию всех преступлений, армии куларю, полиции, пограничник, шедолум, колдизерду, шедолум, цакуэль швой, дойрадать. Цундер, ишт ваксун, мирным путем, не насильственным путем, вейк и далурду есть выход. Ки выхода ки выход иду, кровь, не цицане. Ах, из ген долги хум. А мирным путем, айдал хадаль жута, и преступник швоя, четко суд келияш, цак элгарцевой швоя, а болбой, это год, 2, 10 лет, 20 лет, болбой. Юрист бир буй бол. Бола беш суди қили чулуш дела халохш. Хало бичауш сак хава изен что хукш ма. Раз повес шаят. Хало чвек халат чу уэлен шта. Хум ди дутига. Халат слушвек халат вот чвек вед. Хум хир дутига. وي تعترك الغرت ولتي انت بيقم خرباتي مسيرك ورتوش تداش وقرداتي بوش بريديوش تسنا ناخلقون из бредью из беспределью бардахки но вой қиялла еш дама диззар цивилизованный пачал шанва идой ах вой пачал қичоға хирю дүниену лорш хирю вой веш лорш хирю самое главное вой веш лорерю дела мел хахиет ми адамалел шпачалки вой адамалит дерзди что вой пачалка
وي نوخشلا أدملا إز شو دوخشون دوي دنيا شو دوي وي دول وي كولتور يشون أو دنيا نو يوتسك جومانيزم أدمي بقونش ديمقراطي إشاء دولهما وي نوخش دولهم دوي وي كولتوري دوي وي نير داتس دولهم شهور قومي شيشيهم شدو أديجدي заканчивая браками. Например, сюлимахка шичалемек шу аварченюк, думаю, чукса. Нохченюк и близко дать. Хит новый чарюк да доцаш. Например, Норвегия, я Скандинавия, я думаю, что Норвегия ist die Olmettek gehen ашхила, цера шайцарил шхила. Еще ваша يالمك شكلتين إز وي كولتور ما ياتي وي تلوش داتس وي ريشات ديردو دو قومش دو تيجا дат и умша вой мекш датскош да права человека и вой шаде гадохшту может ацуманте юдо ладизе цацдо луманте кейт хладизе до кей хладизе ама вой основной вой культури вой гиллак адач цути قودит цақودит вой баквою вой ница хирбу وي أرمي خير أخذ شو خيل وغا بيست خيل تركيست خيل خبشيت خيل حي هو خيل لو بوي ريلي قزع مليل دويا إيرات قيسوش واتو شو إيرات قيسوش حدين لي ليش ولا حتى دين نقول عيد لي وين عيدل ديش ولا другой разговор حدين لي ديش ولا حدين لي دي هاي ديلي بيقي سجى مواتي شو نقول все حو نوخشي شو بوسب نوخشي بتشال كاسن إيجارنت إبيزاباستس كوز Германия алурят инс духуза разрешено все извожа может хитслур Гитлер санюк цауэра цауэт قارم духумш дина исанум санисталичен ну наксан бос Германия цач қипачал что ишт вай духу Бол бабиш, духу бол, но только мирным путем. Салам Аслан из Израиля, шалом Израиль, шалом. Так, Асланбек, Аслан. И халифат нахма бат санна хумах قيت دقا يغبول دقا ويماشو ياقج إناخ ويموحك أفغانستان سيباتي بيرزور موخ صوت ببيز Ну, во-первых, дохара, инаха yok проблем яхчун. Это смайлер, шей ламаз деш, байлуш бала. Шей дин лилда, шей хич, ишт хитица, ишт дин лилба, иш луш бала. Сюга шейн хитаг. Ты лац пуш, бала, ахкам, уже сауман декишош. Это я уже могу, ты целац ищу сей. Юхтат еще социальный бог, он дальше собой тяг айслилештег малилди ба собоят, но тяга цабарит собой. Так инаха ванюк ахирбу, зикарш деш беш хирбу, вахабиш беш хирбу, хабашич беш хирбу, хирбу, ишам хирбу. Россия цент огалячол Россия, Афганистан, талибшбу талибшант яляч Саудовский Аравия, пакистанский спецслужбщию. Иш дайолари талибш китербар. Гелбелла кета вона цада дисқан наху постоянно подпит кылча ахченс дега информационно кидек уқцауқцуна ишт. Инаха вой пачал обалеш ашбу иш адбитербу. Так تعاومت سبوق أما قي государство قوال غيرت بو والولغات أق تو أدم قيتا دين أبسنيت دين أدمي هودا ديز مش داق ديز شادك دين أق ريفرندوم يقال ديز نظام ديشي والله هروي بول بوخيت بيش конституционный وي государство بوخيت ريحشي وي أق دين قومري شكتا ديش هوصل ويا ناتا يقير أردوشون أوان يقير أردوش وي ناتا يقير أوان يقير Европейский совет союз يقدر ديش ما دوي نو وي تسوقي دوشن وي دال عمليش ديغر دوشن وي اوتومات كلاشنيكوف خيرو حاجكي بوي خيربو دق انجيجا خيردو لا دسود نودنا بوش داليل لوش يقول تو اشت ابيسنيت ديز قومي
Потому что шедл он дец трошой пришокач ниц бахметтак боч бешсак. تانيوك أبقي نابو بيرشدو قنبل نابو أدوتشنا وبشا حير والخيج ناخبو قيبو إشاوك مواتي حون توانبا أري حون إشتوا لأري هم داديش تندر ديمقراطي إشتيو يشخج ну цуна укрду альцерицу и объяснять-то, потому что яцку дуненча ца способна жизнестойких систем. Ну шин луага إلا بالله شو تمج شو نوخشي قلدوي لا بوخشي جو تأخشي أفغانستان داوان تيجا عيشة وقي خليفات يات هل تورتي الخليفات تورتي نو تأحريل الخليفات أسمانسكي إمبيري دايوغينا هنس تورتي وين خليفات تيجي نعم نو إتج بريد خير مداتي دا تورتي نو شي يش национальный государство ю полный вперед وي поддерживать бокуш Вейктяр умаца бяхчани, вейг ума диеца бяхчани. Каждый имеет право горничий бакую. Государь, ниц бую, вперед действуй. И вей действует да дис. Сюда есть двух проблем, херю, альцагитсон, инах. Иш вейса нохчи мот кич бу, ас, например, ица уга радикальный, я рейбош, полнеас, духу камешни. Цакич, даже свет дойный волш, жаца, агрессивно, хилляк. شكشادك أبيسني تجارة بأبوغم نيستو ألقفي просто и ладу قومنت أخي تاسو جو هيقل ستو وقن خمسة واخي ладу تا وقارة تحسوا ديلا والسجو سدو شو مداتي تر إيروم دولش تاتويجا لتصدو نو أزداديش مداتي يسويك دلور دولش داتسر سزداتشا ويهرشالر برداك سنجيتشا просто голос Один голос дакайкда. Все. Из голос шарштал, самстал еще голос, алсамхали еще. Так хорому кайкдиш, ты хорому объяснить-то здесь, ой, правовой демократический. Швейцария сам почал кольч. Не знаю, Германия сам почал кольч. Федерация yok почал. Ну, та любой джим почал, хаеш. Литва, Латвия, Эстония, хаусиш. Бех шмукаш, ната юкабуиш. Россия, шейн малиня транзит на олцер. Россия виз наш целоцер. Ой, лейш, отцело Литвану, док из Герза дачу, герзам ду на тюкабу. Арми ячун се цач от эмш бин цер хаут санземна. Кисат лой бачуша. Только головой они работают. Только головой. А халца агрессивный цаут. Вот он бирбу арди, Путин, ну, хаусиш. Отцал атомный герзадош, отцал армиош, отцал зуламдинол. Хинц хаусиш мечты валешуй. Цивилизация, дунин дюхал, цабалоид вам. Цивилизация, юар, квалел, ишт квалел, юар, так сложилось, талан лет шара, ишт духал. Байша дальш хич аухил мег, ича дальш хич аухил мег, но талан ишт дуар. Кигуш шума да самый главный дунин технологию. Хрыга технологию, хау, хозяин положения. Технологии, я швег мозгию. Хрыга стреляешь буд, а туш. А цюнга туш катапультаю. Ха стреляну 100 метров, 50 метров види цасагуи, а катапульта, ну, 500 метров види ицагуи. Технологии. Тан цандронну да види дин эрмину цедештег дуа. Yok цандронну. Ишт يو технология. Что она я скачу бяхкан хак да чубелш барпыш халдала атталаша тасбел да чубелш бо. Инс хамер шаяхкан. Все, теперь сойтся васка. И технологию миром правит мозг, миром правит технологии, ох мозгу еще. Тут и технология шивой язык. Вайн сан хайялуш, няш, просто цуман просто чаш ойлейш. О Европе территориально дунянчуа угарчо развитые золотой миллиард олшу. Дукаберша ах миллиард герга сова о Европе чуабу европейский. Важ аха Америка абу там Япония абу и штат бил технологии. И шаберша англосаксы, американцы, англичане, царь связаны бу. Царь друзья шбукаш. И золотой миллиард Евросоюз халот свой. Вой веш ду Евросоюз юк и дохш территориально.
Евросоюз юқидат, Европа. Европа и Азия вайн маха. Суюқидо что? Вая это территориально хар белая раса олшол. Россию белая раса олсуна. Кавказский расою. Ваих хабойл, ваих тернах бош. Вай ку Европе чуа. Дик цеюш. Американец дик гергалудолш. Вай дагертарк. Так долыш он занхена вай Советский Союз я. Хазгарчал Туамбали Советский Союз юли. Дик мечка бохш барк ночи. Татас отцел ночи бу юхицебич юх. Просто ночи гуобуца бохш. Битецебич адбич. Все. Потому что учились дюш бар ночи. Вай диша дюш. Вай ку Европе Евросоюз юхидвел. Вай хули. Вай государство елш. Вай гор пачалка посольство елш. Вай паспорт долж. Как израильский, как немецкий. Без визы Америки вай еще. Вай Америкс гергалу хулерк чох. Царван без визирер. Царван без виз. Йой почти массу пачалку йой без виз. Америк ну ешать. Вай мельяк возможность, мельяк перспективу. Просто уэлеешься гуман. Вай нормально цивилизованный пача. Ишайл технологии хаються рювай. Хинзеш. Вай кегина диш ю арик энте диш табойтер буай. Хуз Европа диш бу хор города ца хилмаца авай. Диш университете акичена. Так, Германия 50 тысяч сагу. Ну, 50 цаг дик образованные. Хируал мелк изга 500 хируал тиш сон дальше ночи. Аудал на баца диша тегер душа беш. Так, 500 цаг. Уже образован. Дик образованный век ушуны. Уж бешам кар вайн школе алушал. Образование төш мою. Вай кар амеш был мод төш мабуй, чтобы мы могли дальше развиваться, интегрироваться и налаживать мосты. Хузар просто университете дюшо преподаватель собалер бой. Это ёх процессию, но из-за представьте просто миллион перспективы. За все это время, вай туам тула тула уахош мирно вай мэшерц нахца бойш. Вай тадерза дешариш тадерзла вайк. Вай хайкал кача эту бала. Хайкал хилла цатуя кусқиду кумш да нисталдиш. И умш нистельчултя. Вай Россия война, свет, газ, шоу ичара, бесплатно я лишь хрю. Света газа дал дизер, да, свой. $1 триллион война Россия хадал дищу. Цу Америки, цу онит свой, протекторат, вой хадерз дой, вой хадерз дой. Я ФСБ, ну, ГРУ, ну, Кадыровия вин, цуншадал риц хадахкан, шаш эдли ба, ца Россия свам дохкарда, цада гасқи, цад мюжги, цад жюпи узирват. Шаш калар бойрбуиш, мюжги жюпи узирват. А вой через протекторат, через спонсорство, вой игум нистича, ах война, и ах содерждеш Россия, войн вохирду. Вей сан возможность, моя вей вещь, вей ограничиваться, цедеш, вей надашчане. Инзарич о возможность, шукой. Перспектив шуй, вей бершан, вей бершан. Так почему нам это не надо делать? Сокие чуат суман, вей дирду алхитсу, китаба дат вей цеда. Дал мула. Имеешь дата и вей шариат бохш бол нах летер бохш бу. Так, Джахар Дудаев. Да иш дуке. Ас далюшчун ас дук дитер дуаттай бех мобиллаш аш ночи матла халадол шязинана меги комментариш. Ну, иш ца вауан ю язилашен халдаца. Так, Маждад Машвоэль.
Аслан, Кремль, конечно, заинтересован, чтобы мы говорили по картош, и так далее. Некоторые идиоты не понимают этого. Мы всегда проявляли уважение даже к телу врага. Я гуманизм тидах штук. Просто царский матла, царский дождь, да, английский мат дождь, греческий, цутидах штукой. Нохчалти, адамалти, дахти штукой. Цутидоры, шадик дателурдук, шадик данислурдук. Да, мула. Так. Так, Пригожин, Вина то. Вина Бог, Пригожин. Вин, Хельмек Бог. Мне интересно, я тут один сидя в Рифе наблюдаю. Свободно. Такие вопросы, свободны духом, из РФ не задают. Это ты выявляешь, да? Спасибо тебе, свободный духом. Свободный духом в ментовском кителе. Нет? Так, Маждада, послушайте последнее видео из чата. Там сам Тузик вступил, не выдержал, сказал против ГБшной религиозной лапши выступил один единственный конструктивный человек из 1300 людей. Да, сейчас беш решение шпу я заправлять беш. Цаш бу, цаш. Тергел моби. Цать, ищит уже бюллер бушен выборщ, я ез. Ой, демократия хелиез бош. Дадел уже. Дюцер, ну, дюцер ду пока, ой, ваш либеш, мобу бош. А уже гордится бюллер бу. Уайн хак уже, а гуч мобойли, дица, уайн мирш бу, шбук. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Англосаксы, савир дябу. Так. Да, можно. Боже, храни кефирскую Англию, можно. Боже, развали духовную Россию. Да. И вообще еще можете увидеть, как они станут большими демократами. И вообще вы еще можете увидеть, как они станут большими демократами, чем сами демократы по мере того, как Россия будет терпеть крах, а ЕС и США укрепляться. Уже даюлелю процесс, джагар, даюлелю. Вот интернет, что шайл мусульман за Путина топить дещук бог. Я хуза Германия, вар палестинч араболь за Путина топить деш. Sen уедертишь за Палестину бошбеш. Аслан, нашим студентам во Франции якобы свобода и равенство девиз. Несколько случаев знаю, преподы сказали, что зря поступать не респондент и так далее, все равно вас не пропустят. Ну, может быть, но надо поступать. Юриспруденцией, что самый главный после банкира, после управления финансами, юристушун. Потому что даже и финансово главное уйти. Я здесь что, кюги, судья, юрист, судья что, законный, маду и шавик вверший. Судья, юрист вишвуэн, юрист вишвуэн, шабеш вишвуэн. Халита стузикси через YouTube hadоқарду ахишек подключат бомаждать. Мы ахишки или вежери? Так. Ассаламу алейкум. Маш доишу аслан. Аллах. Анте абертки юэлвэй. Амине Аллах. Алхамдулилlah. Ва алейкум ассалам. Бейлер салам ашур бамухтавой маш. Так. Нет, не брат, не был китель, не был понятно. Азам набайрон просто так свободный духом, а мичеру хайтандел, кучу отцахотто, мичеру цаот, милу цаол, вай безопасность, лари еще первый наг, ваем безопасности, да, Европе аж был,
фашистский русня был, Букиров. Так, не будет Джамлая ночь. Анзор уже начал говорить, что они демократы. Муг начал. Дерек. That's how Эльчецум. Му Эйдар. Ой, слава, ой, Господи, благослови Америку, цавиз, шиен, халифат ешвеш бизбайк, дерек хрватск, тишам, тиш, слава, Джамлайл Бош, да? Как ты относишься к многопартийности? Нормально отношусь. Дербу демократш. Секрет сердца. Асан, позавчера один мудак под травмалом вывел меня из религии. Да, Маждат, это они могут делать. Бам. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам, чири. Так, слишком много комментариев пишу на эмоции. Не хочу пропустить эти события, сидя в 4 стенах. Ясно. Аслан, ой, беш калуш дать иштам. Одна на после первого провала не сдалась, на следующий год добилась. Да, вот я хайбертки. Ой, яри, буй. Üşşema bad son naga yaxit ewa yari khulqon düş khulon shadik khulon son sa halsa 15 tak 10 gıla da qılğan bisen yari balarim понятно. Ой шварт буқуш qozgan burga bu hinç bad duqsa gullo üç satsana gullalo centrale çu bidiş çabılq diş çabılq yariş duli düşq. Да, Анзор пару дней назад в своем эфире это сказал. Честно, я сам в шоке. Джамлай, все просто хили лять, а худу динчур эрвалер, сыну мадуй бош. Ладно, вытервай, зао рушун. Хеч ли леш, уй вати, а хеч яйцо рушун, итлаш. Хал анти аш бориш су. Шай мауля, шай волкеру полезно, чего яхш. Цер оша демократш амцун معنا تقيتش تقيت та Ауган Магомаев. Аслан Дейрейс он засодержать разговор. Думаю, что 8 протектора-то с тобой согласны. Масана Хуруай Дейрейс. Двой и протекторат бошт лундать и вы объяснить дурк тана со шусан сагу соцха со абсолютно независимый сагу соцхамо лилия шват соцхамо бош со сейн луага сейн дик хиндега цун уэлешу сун дик дега массу ночи оман дик хирду алхиqсон сосан бол ночи сос сей бакунш не йол не қомел бакунш бош цудела со цакитеру алла is клинически идиот хлви шуй وي رازوتي وي نزويسمي باتشاقي خليفات سخلا كديرو انك لا ريز اي ريز وبوش وقت انتي تيروريت تيمشا تيبا اتعيدل المجر is ريالنا كويرتن ديك وات يبوشو سق مو خيرو ها كديرو وان راسخشن كلا خل ريز دي باي شرا وي تمش بيش دلا او واش ريز بو هنسخيل روستا وين لو اكثر سندل وي نيس объяснить ديز объяснить да объяснить да хадис квен объяснить иду квай сам задач وي خوش وي ديدو جيم وي да وي وي تعامني подготовить дни дать окуманта именно та диктори та объяснять ведущий бог болбу начинает и орел фон картинка, свет, шадега, как ты это преподносишь, дуй, что важно, дуй, из войн, вой дадишь, дукис, вой киту диш, вой каму, дуй, аселана, или, чуа, сестрим, чуа, вой, халта, та лидерши, и бог, вой установка, или, хаусал хар правил шишут. وي برت بنا يبرايل شوي دي وي سن نظام لرديش سون سي жизни ام جنداتق تسحق ام قو دنيا انشوا
Дух амнашука, именно адвокат, юрист, правозащитник, болбеша, не нарушение, не амнашли, лишь гинусу, су ночи сан ши низамлардеш, сасагинват. Гайски низам дахчунас дүйцек. Куз Европе хаусиш, ку Европе гюржи бушун, шай профилактика чурквартишчун умшлечбеш. Албанч қибеш там гайски наркотик шлилеш бушун, нахбух бушун, қибеш бушун, дуку хорани шиши отрасшу. Куз сухавианш хена, ку Европе абса бригад шер кулш куз Германия. Цути яляч гайски бар. Ну, нохчи бар, цути яляч, ну, а дальше уже центр яляч посольство, банд притон фашистской России, Берлинер. Ху Германия, қич Европе ил пачалшка, ца нохчи яшу, ца преступление яц. Вай мюжги закон цалорк, айс адвокат болбеша, цу мюжги закона веш ватсо, и лоршвек, и закон ца дошхич, и лоршвек, и дошхет ватсо. Хотя юрист усой лерда диз бадиш усой, аз лерда куз хавеч, куза масер лереш усу лердале. Аз вай нохчи низам лердеш дубо куду, вай низам дуй, вай дош би эрдаца. Дел маледер сагуqi al, лулгаш цаалита, нохчи чу хазнесан қахвик просто шин дош цаал, общественное мнение, просто порицание. И цаалит қахвик нохчи. А представь, даешь, хун 100% туар юхан хун. 100% гуд туар дуй хун. 100% зятка цаюч. Хацу чуа деда вала болбеш, роде чуа там пичина. Он 100% иочу. А президент и антола 100% гуд тужу, а чувушу. А преступление ине. Иш 100% лишь, ах салярам букис. Ах шавега на красный дьявол сюда воря. Ахо лехчил чена. Ach, noch letter moati. Massan de glozeral. Is dat aulu. So der nizama ist way abis nitin way. Normal عادل نعبوه. وشادق ideal نخدو الخيط قصو. دال مغلا. Sam tu swat sumni dal mugla. Шариат спонсируется Россией, а как известно, РФ спонсор терроризма. Как я рад, что все больше чеченцев начинают мыслить критичнее и здраво. Совершенно верно. В Украине образовался Гилаевский спецназ. Имя, фамилия, Амуаци, Хамаяр Гилаев, ник. Так, юари законно киртак yok, бывает, бешна, юбош, еще Украине, Путин кошелек защищать, ешь нилша. Да, дух бачун в Украине, да, ёкш беше. Просто قبال بيتكا بوش عدل بول بي يغوخ بين болар بي تعجيب спорт я швек джим дюнал дега он уже не смотрит ну детали юг пропаганда ю амат хажине Путин Россия унядина ахай мударе асабу ош отчаваться хай мударцин за ош ёш хай нормально по кайфу дайгайтам бош ищай выживать теш мадуй мы заложим ахит диз Омах. От позиции в первую очередь, с гуманистической точки зрения, да. Я так думаю, Данислу духшедега, дюшерду, массера, диш меткша лета без. А сам вот именно девочки настоящие, хотя после мамочки домохозяйки, хулил, надол, и парням зеленый свет, хотя куда поехать, тогда они любят в спорте или нигде. Да, спорт и быстро заработать, и дух. Так. Так, приход аж отушен. Дватай. Дал мула. Дик накрыл душон, дик чагу да дверзер душон, шадега, цаши куешь. Просто без резких движений
Эд, приветствую тебя. Салам. Так, ты абсолютно прав. Так, Дамола. Так, Ури, протекторат международные вооруженные миротворческие силы, а значит, ЦИЧО, Эйнер, Дуэйца. И протекторат, Хильчама, имя. И протекторат, Хильчама, и миротворчим, чубали, однозначно. ООН, ну дали, что миротворческие силы ООН, улицали. И ООН и войска, что еще, голубые каски, букаш. Ну, короче говоря, ишта данисти дуке. Данис лукре дуке. Ну, по-любому вооруженные силы, яли рицучу. Яльцича, Грузии, Украине. Ну и уэйти габеш иш хикербу. Так, сову аса имя, фамилия, асам батальон, я ючо гилаевский спецназине гамват, собайр асам имя, фамилия. Ханикам гилаев ибцун байрас, хамват гилаевский спецназ гаилен. Так. Со Хамза Гилаев, هو يخاصو имя, фамилия. А со Хамза Гилаев, имя, фамилия, неудобно also. Мегердут ах, хотят адайер зирю свой стрим, шон дейре схур. Аду давлетук, ва алейкум ассалам, машуэль, Украине, уж беш, масех, Азербайджан, вац, вообще Россия, беш, максимум. Трай ит Азербайджан вац дисандол дериг ночи ам дал мула маршон сатюшто цу трай ит Азер юка дал мула элчун жумлет и трай ит Азер дуй адюшто Азер цен юка беш духа беш тигур бош бацер просто цу айда юка баганиш ах та юка баганчер дал дахах бел дадиг дабо Мегер тут ах дерес хуйшуна дал те хайберт ки юэл дал берт ки дуэл نوحشي قوم تحيي دال أتو بوك مسو نوحشي قوم نوحشي باشاقي ديريس خويشون مسانا سيو بويتش كيري عدي كيول ماش عيل